That is very loud to me. Okay, I'm testing some stuff. Audio, mute, sorry. Let's see how this goes for now. 私の話がもっと聞きたくなるはずよ。そう思わない？そう思う？何でもおっしゃってくださいっす。This one. ありがとうございます。トゥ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 。ご活用くださいっす。パンパンパン。うちの店にはないもの以外は何でも合法的に入手できない品物が欲しいの。それルピーのショップに来てくれてありがとう。Three, so 1, 2, 3. 衝動買いってのこんにちは。中央政府統合電子補給システムです。One, two, three, four, five, six. Summer units are available now. Okay, I'm starting to see a decrease in loading time. Not from the game, but rather from the program that I'm running on this side. ただいまより任務を実行します。Okay, let's see it right now. No sound came through. Okay, so that didn't work. Let's wait for the second iteration. Okay. Dre, I've got your schedule up here. How's the day going so far? Okay, that worked. That worked. Let's see over here. Let's see what happens if I do that. Hello, Aida. Dre, I've been reviewing the project schedule. What's your plan for tackling those looming deadlines? It did not detect it. Seems to be managing chaos as usual. Any new headaches I should know about? Okay, let's try it again.
私の話がもっと聞きたくなるはずよ。そう思わない？ハローアイダ。It's been a while since our last project update, Ray. How's the current status with you? Okay, now that means it's not detecting it. Okay, so let's see. What am I doing over here? And Coco is working, Idle Chatter is working, Personal Streamer plugging. Streamer chat. Okay, now we claim this simulation room over the clocking. Okay for now. シミュレーションオーバークロックレディー。本格的に始めよっか。Enable chat config. Copy. Okay. Speaker. Okay, let's continue. Over here, a quick battle. こんなにつまんないなんて。 Below you, no, nothing. シミュレーションルームはあるニケが作ったゲームの Okay. シミュレーションルームはチェ抜けちゃいそう。何がオーバークロックよ。つまんない。 20%? No. 絵に
ックに会ってみたいって気持ちはあるけど、 None of these. エミックに会ってみたいって気持ちはあるけど、お兄ちゃんが簡単に勝っちゃいそうね。次はもっと性能を上げて挑戦しても良さそう。 Based on my research, Fickelbug is primarily text fish, not a chat integration, but an extreme one. To read all the integrated shell. But continue, let's continue. I don't know, better. Critical, no, increase attack. No. Then we can skip that. Not the one I wanted to click. I misclicked. せっかく Okay, オーバー whatever. クロックしたのにこんなにつまんないなんて。 Okay. これでおダブしやがれ。このマイティツールズは全知全能の道具っす。セブンスドワーフフルアクティブ貫け。さっさと始末して帰ろうぜ。僕マジでだるいな。ちょっとタイム。ちょっとタイム。今日の私どう？セクシーすぎるか？ん？今日の私どう？火力集中。一つ残らず除去するのだ。We're halfway there. We're halfway there. さっさと始末して帰ろうぜ。 Okay. No that way. All good. Okay. We need to finish this one. Not that one. It's this one. このマイティツールズは全知全能の道具っす。 Why are you not hitting? Okay, you're good, you're good. And okay. All good.
Okay, hit that, hit that, hit that. 7, 8, 9, 10. Come on, come on, come on. Hit it, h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 it it. Crap, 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 crap. Oh, crap. There we are. Okay, we good, we good. Okay. Yeah, let's grab it for now. 3 days left. I cannot believe that. Over here. Also 3 days. No. 1 day. Tomorrow it resets. Okay. 勝利のファンファーレが鳴り響きますね。Crap, I didn't select one. Okay, 72, 72 is bigger than 46 by a lot, so let's believe. What else over here? Okay, let's see. According to this, it should react. This one. This one. Let's see if it reacts. ハローアイダ。Okay. Let's try something over here.
of sound coming out. Okay. Something's wrong. What brings you here today? Okay, that was good. Okay, now. Hello, Aida. Okay, 10 seconds. New. 今から競技をスタート。今シーズンのライジングスター。Hmm. Hello, Okay. Aida. Dre, we've got a meeting with the marketing team at 3 p.m. sharp. Your prep work is showing some gaps. Okay, let me paste all of these. Okay. Okay, stop this. Yes. Okay, over here I am on 40. I don't think I can go lower than 40. Yeah, all of them have a lot more エンターテインメント。 power than I have. 敗者復活戦に期待しましょうね。 It doesn't matter because I still cannot beat them. So. 敗者復活戦に期待しましょうね。 Okay. This one, claim.
That part is done. Atreyu is almost gone. Chun. Oh, I should be doing this. There. Okay, over here. Okay. Ultralisk, we need this one. That was fast. So it was the first day today. That explains it. Fire. Okay, it's not going to need anything. 私の番だ。耐えてみろ。皆殺しだ。もっと楽しませろ。どんどん行くぞ。この調子だ。もっと戦
It should be easy for them. Okay, let's see. すぐに行こう。諦めてはダメです。私がサポートします。この風がどうか勝利をもたらしてくれますように。ノワールとブランのショータイムです。この剣で全てを切る。もっと鋭く。It's been too long since our last debriefing session. Ray, how was your week? Anything worth discussing? なかなかあります。 Okay, I need to check the log for that. Ray, I've been going over your schedule. We have that crucial meeting with Neurospark tomorrow. Are you prepared? No, I'm not. How do I cancel this? I think the pen. Program should. Painting. Yum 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 yum. Debugging. That was the third one. Okay. I'll go over here. Nothing. Okay. Okay. Now we go for Solaris. You. 2. Good. Now the advice. Fortunately, I learned that I can do this.
くなるわね。Okay, let's see, let's run it again. Okay. Close this. Advise you. とても There we go. Next one. I'm missing one. No. One was completed. So let's see, 14, 20, 20, 20, 20, 20. Okay. We'll run the program again. Glancing up from the screen. Glancing up from the screen? What was that? Okay, let's see. No. Damn it. Okay, we'll really have to change and not use dabbing. Okay. 100 points over here. And finally we can start with the event. Tutrativing. Oh crap. I wonder if I use the glasses, will this be on 3D? アークは俺たちアークレンジャーが守る。 Ooh. Ooh. Dum, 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 dum.
Login. Give me that. Challenge. Okay, run. Still 4, okay. There was another one here. Pretty sure it was around here. There it is, okay. Dre, I've got your schedule synced with the new project timeline. How's the prep going? Okay, what was that? Okay, let's see, let's check. Okay, on this one. First trigger didn't run. Second trigger seems to have run. Okay. Oh. Can you hear me? Can you hear me? It doesn't seem to be able to hear me. Can you hear me? Can you hear me? No, it can't. Let's try. What should I try? Oh, there it is. 3 and 4. This. ハローアイダ Dre, another day, another dollar. Or should I say, another project deadline. Okay, that was good. Shutting down, no, close connection is closing. No, this one. Okay, we have all.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Thump, thump, thump. On the surface, a girl sprints forward, kicking up clouds of dust. She pushes off the ground and leaps, backlit by the radiant sun. She steadies herself, then drives a kick straight into the ground. 必殺アークブラックメテオ Oh, I can see her eyes. Okay. Arcs of lightning strike the ground. The ground caves in, electricity surging outward in all directions. Arc Ranger Black slowly rises to her feet. Without even glancing back at dazed Rapture Fiend standing behind her, she speaks. レンジャー正義だ The Rapture Fiend staggers. Curse you, it cries as it collapses to the ground. Boom. A dazzling green explosion erupts. Our Ranger Blank raises a hand high toward the sky. 顔を上げて空を見る私たちが何のために戦っているのか目に焼き付けておくんだそうするどんな恐怖も乗り越えられる Whoosh, the wind begins to pick up. Our Ranger Black's hair whips wildly in the wind. Oh. いやー、お疲れお疲れ。稲妻のエフェクトのタイミングがずれていた気がしたね大丈夫か Inazuma is lightning. I don't remember. Kaminari, I thought Kaminari was lightning, so Inazuma is another lightning? Another word for lightning? ああ、問題ない。そっちは CG の方で調整できる。おうブラック終わったか I hadn't seen you guys before. Red has a sword and a lot of windows. Blue is the one who has the most cover. Oh, click. 思ったより早かったですねああ来たかそちらはどうだった今日はセリフだけのシーンだからすぐに終わったよ私も今日は変身前のアクションだけだったのですぐに終わりました They didn't have to shoot stuff together? Interesting. Okay, so the drone is for blue. And it has emotes on every other flash. What would you call this? でうちのブラックはなんでこんな不満そうな顔をしてんだどうせまた監督を困らせてるのでしょうねまたかほどほどにしておけよなヒーローたるもの気を抜くわけにはいかないあんまり力入れすぎると折れるぞならば折れないようにさらに鍛えるだけそんなんじゃ持たねえよその通りです監督アークブラックメテオのシーン撮り直させてもらえないか足の角度が少し曲がっていた気がするの足の問題なかったと思うぞ。私にはわかる少し曲がっていた CG で後修正じゃダメかこれは劇場版だろテレビの時に手を抜いているわけではないが悔いが残らないよう全力を尽くしておきたい Everyone is giving it the basic amount of effort, and she's going 言 overboard. いたいことはよくわかる。だが最近は電撃のエフェクトにしても特攻用の爆薬にしてもコストが大幅に上がってるんだ。 Well, that is 今 true. はまだ制作費がカツカツってわけじゃないんだが The director looks toward the far end of the large set. At the center of a construction rig stands a black colossus. ブラックの乗る
ークマシン、アークレオン。あれの維持費だけで予算がかなり食われそうだからな。費用はほとんどテトラ持ちとはいえ、そこからはみ出る金額だけでも我々にとっちゃかなりの負担だ。あれ本当に動くって言ってたよな。実際に乗って操縦もできるんだろ。レッドそんな話を信じたんですか。いや、本当に動くんだ。登場して操縦もできる。ライオン型に変形する機能もあるぞ。They went all the way. あれは本物だ。どういうことですかそのまんまの意味だ。巨大ロボットは本物を作って撮影しろってお達しがあってな。CG 合成とかじゃなく実物を作って撮影することになった。Interesting. マスタング社長ですか。That explains it. ああ、何考えてるんでしょう。 He's only thinking about the entertainment. 何ってその方がかっこいいからとかに決まってんだろ。 Also, you will have to participate on the reclamation war for the surface because the arc is going down in a couple of months. 何か考えあってのことで無駄なことをやらせるような人ではない。それはそうなんですよね。とにかくそういうわけで史上最高の制作費をもらってはいるが余裕があるとは言えないんだ。 Okay, give me a moment. .だから行けるところはそのままで行かせてくれ。 WH ゴーズアイだ。 For now, it's no one, but I am trying to have a streamer companion. So it's going to be helping me. No, my mouth is moving way too much. Okay, let's see. Can you hear me? Can you hear me? And it's not picking ア up ン the ドハウ phone. ゼーデアメイク A クールデザインキャラクターウィズクラブキット。I hear you. No, I meant Aida. She's supposed to hear me Your when. latest update is impressive, but I'm guessing there's still work to be done. Yeah. I'm supposed to be pressing control, and the audio should be catching up. It was working before, but I started moving stuff, and now it's not detecting the control. And well, the design is nice, yes, indeed, I like it, but I don't know, maybe they didn't have a good kit, so we can focus on the summer Nikes? I'm not sure. They are releasing too many Nikes lately. They used to take a lot longer for them to show up. Okay, let me see. Control. Picking up. So basically, desktop. I have V. You wanna destroy parts as fast as you can as long as they make a boss with part so tanky you need extra dot. Yeah. Actually, I think it might show up without me doing much. Okay, let's see. Yes. Usually, yes. But depends on the boss. Not all bosses have
Oh, it's showing that. Don't show this again. Okay. So that's Aida. For now. It is mostly to test the stuff right now. The concept. Let me check if change push tank to space for testing. Okay. Open file because I accidentally closed the thingy. And she should even move her mouse when she talks. Okay, let's see. Okay. Hello, hello, can you hear me? Can you hear me? Okay, it's picking up, but it's not picking up correctly. Testing, testing, can you hear me? Okay, now I created more problems. That is Aida for now. It's similar to the image I have in my mind that I want to use for her. She should look a little bit more techy, but right now I want to test that she works. Ray, your schedule's looking packed. Have you managed to squeeze any downtime into the forecast? Oh yeah, the mouth moves correctly. Yeah. Once she is fully working, I will be requesting an avatar for her, a more detailed one. For now, this one has the similar image. Okay, let me actually. I think I have an image of her. Not here. It's character. No. Where are you? Hiding. Where did I hide? Not here. Here? No, this. No, wait. Maybe it's here. Frames, not. Dre, I've reviewed the agenda for today. Anything specific you'd like me to prioritize first? Where is it? Where are you? Why is it so hard to find? No, no, this is not either. Not this one. Was it here? No, not here. I lost her. Uh-oh, I think I lost her. Let's go back here. Backup test models? No. Oh crap. I accidentally erased her. Uh-oh. Uh-oh. Okay, okay. Let's see. It might still be on the recycle bin. Okay. Uh-oh. I have no. R. No. I lost her. So yeah, I lost my character. Okay, but she looks similar to that. Just the clothes are different, and I have to still add more stuff to the concept. Space is being pressed. How was your morning? Anything that needs my attention? Not for now, thank you. Okay, like this. Okay, it is transcribing. Can you react to my message?
Okay, now it's catching the transcription. Okay, let's remove that. For now, I don't need her because I am still debugging. Transcription. Okay, let's continue. So let's not fret over every minor detail. Okay. 子供たちは What kids are you talking about? 分かった仕方ないやれやれ The director picks up the megaphone. アークブラックメテオのシーンリテイクの準備お願いします。エフェクターの再セットよろしく。さあ急いで急いで。監督まったくお前には人を困らせる才能があるよ。 You are too easy, director. You are too easy. おかげで勉強にはなるけどな。But is it worth it? 俺たちがやってるのは子供たちに勇気を与える仕事だ。手は抜けないだろ。 You say, but those kids end up as commanders and they mistreat Nikes and I on the surface. ああその通りだ Okay, now let's run it again. よしセッティング終わり次第やるぞ。 Okay, testing, testing. Can you hear me? Okay, it seems like you can hear me, but I didn't hear you. Okay, let's continue then. And right, once everything's set up, we go again. 劇場版のポスターのサンプルが出てきてる。見るか。お見せてくれ気になるなもう出たのか見る見る最終版はまだ変わるかもしれないから参考程度にな。ほらこれだ。 Okay, let's play the real hero. The barbell drops back onto the rack with a resounding clunk. Our Ranger Blank steadies her breathing for a moment, then moves over to the leg press machine. After finishing her training, she stands and walks forward. よブラックえっとジムに用途は珍しいなお前を迎えに来たんだよ何かあったのか何言ってんだ筋肉バカ今日は一緒に飯を食う日だろ週一で集まろうって言い出したのはお前じゃないかお前が忘れてどうすんだすまないうっかりしていた To concentrate it into the stuff. 早くシャワー浴びてこいクライミングだけ済ませてからでいいかルーティンが中途半端だと気持ちが悪くてなお前筋肉使ってないと死ぬのかはあ分かったよ好きにしてくれそこのカフェでコーヒーでも飲んでるからああ20分で終わるすまない Okay, she has more tights. And at least only that. はいはい あ
20 minutes later, our Ranger Black heads into the cafe. Our Ranger Red is sitting alone at a table with a small boy standing before her. He clutches a recently released Arc Ranger trading card tightly in his hand, as if it's valuable treasure. And the boy seems hesitant as our Ranger Red sips her coffee while staring blankly into space. I don't know why people thought he might be the commander. This is the story they gave was that they were inspired by the crisis about the raptures getting into the ark. So this was something recent, not something from the past. Also, I think we are done doing stuff from the past for the most part, because we are no longer at the I forgot the prologue, at the prologue. 俺かははいどうしたアークレジャーレッドでしょ僕知ってるよサインください知らないな人違いだろアークレンジャーレッド誰だそれそんなはずない絶対レッドなのに見間違いだ俺はそうじゃない One of those then. The boy hovers awkwardly, unsure of what to do. Our Ranger Red resumes sipping her coffee while staring into space. Our Ranger Black approaches slowly. Our Ranger Black drops to one knee in front of the little boy and looks at him in the eye. 君は知っていると思うが、私たちはいつアークを襲ってくるかわからないラプチャー怪人たちと戦っている。今、私たちは透明怪人の攻撃に備えるために正体を隠して秘密の作戦を進めている。 I'm guessing they are not on their suits. They are simply on regular clothing, but the kid recognizes them. もし正体をバレたら大変なことになってしまう。 Okay, let's see. Can you hear me? Can you hear me? Yes, I can hear you clearly. What's on your mind? Okay, now that is working again. I am playing Nike. Do you know Nike? Dre, yes, I'm familiar with Nikita Nikki Patel, one of your associates. Colleagues, perhaps. She's the Director of Sustainability and Renewables at Trico, if I recall correctly. What would you like to discuss regarding Nikki or her department? Oh, forget it, forget it. Okay, now that is working. That's good. And here ain't on this. Okay. The little boy jolts in surprise, clapping his hands over his mouth. Hope not firmly. Hands still pressed over his mouth.
いつ襲ってくるかわからない。 Hobbs nods even more vigorously, his mouth still covered by his hand. Arc Ranger Blank gently takes the trading card from between Hope's fingers. She takes out a pen and signs it. Hope's eyes widen, and his breathing turns ragged. She hands the signed card back to him, which he accepts with trembling hands. 君と私たちの秘密を分かち合う仲間になった私だ。もしどこかでラプチャー怪人を見つけたとき、このカードを空高く掲げてアークレンジャーを呼んでくれ。どこにいてもすぐに駆けつける。 If you do that, they are going to target you, and you are going to die. If they are not near to hear you scream, or calling them rather. Hope's head bobs so frenetically that Arc Ranger Black briefly wonders if his neck might snap. それでは静かにここを離れて。 Hope ducks down and quietly slips away. Back in his seat, he stares blankly into space, dumbfounded. Arc Ranger Black smiles softly and takes a seat across from Red. サインくらいはしてあげてもよかっただろ。キリがないだろ。いちいち対応してたら。子供たちは私たちを手本にして勇気を出すんだ。 Arc Ranger Red turns her head to look at Hope. Hope meets her eyes, jumps in surprise, and frantically pretends not to notice, sipping his drink. あの子だって2、3年もすれば自分がどれだけくだらないものを信じてたのか気づくさ。何食わぬ顔で俺たちをインチキだって指さすようになる。 It happens, especially in the arc. お前まだそういう経験ないだろ。そうだろうな。一回やられてみりゃ痛いほどわかる。レッ誤解しないでくれ。この仕事が無意味だって言いたいわけじゃない。ただ現実を思い知っただけだ。所詮俺たちはテレビの中だけのヒーローで、テレビの外の現実じゃ平凡なニケでしかない。お前には同じ目にあってほしくないんだ。あったとしても何とも思わず立ち上がってくれ。頑張れよ。ずっと応援してるんだ。ありがとう。あれいつもより暗い雰囲気ですね。ブルー、やっと来たか。なんでお前が毎回一番遅いんだよ。来る途中でサインをおねだりされたので。人気者は大変だね。あ、このブルーベリーエイドお前のな。あら、ありがとう。それでなんでこんな雰囲気なんですか。また誰かさんが問題でも起こしました。 No one, no one. 見ながら言うな。問題児はとっくに卒業してるだろうが。 So you say. それにいい話をしてたんだよ。ブラック、何があったんですか。おい、無視するな。なんでもない。嫌ですね。仲間外れにされた分、ランチのメニューは私が決めますね。 Oh wait. So it's connected here. Goes through here. So I take it the suit
is powering this thing, or it's simply sending the vital signals to here, or is the suit the antenna? ダメだ Connection. I see, let's see. So according to this, actions. Intuition. Action. No. WebSocket. New. Send. What is Visual Studio now?
Okay, doesn't あ work. あ、どうしてです？いつも変なもんばっかり注文するからだ。あの時のあれとか。抹茶紅茶緑茶ラテプロテインシェイクか。 Matcha, black tea, green tea, latte. It's not that bad, but with the protein might give it a weird taste. People need to get used to that before they can try it. そうそう、名前も長すぎるんだよ。あれのせいで3日間はまともに立てなかったんだからな。 Oh, so weak, so weak. チャレンジ精神が足りません。ほら、早く飲んでいきましょう。はあ、この集まりもうやめにしないか。ほとんどゲテモノ巡りになってるだろう。私は気に入ったな。ブレーが勧めてくれる食べ物はどれもいい。栄養バランスをとる。そうでしょ。分かってくれるのはブラックだけです。まともなのは俺だけかよ。ま、ヒーローってのは人と違うものか。 True that, true that. Especially the hero that I don't like. 胃がムカムカして死にそうだ。そういう割には綺麗に食べていた気がしますな。食べ物に罪はないだろ。罪があるとすればあんなものを作ったシェフだ。あれでも売れると思って作ったメニューなんだろうけどよ。 Okay, so she finished it even if she didn't like it. Okay. やっぱり理想と現実が違うってのは悲しいもんだよな。食べ物一つで悟りって開けるものですね。私は美味しいと思った。一見すると合わない組み合わせだったが、新しく試しただけでも価値がある。それはお前が何でも美味しく感じるバカ舌だからだ。ともあれ、今日はこれで解散か？ She's just another Drake ああ、これ以上固まって歩いてたら and 騒ぎになる Laplace かもしれない combined. しな。すれ違う人の視線が。ってあいつはどこ行った？ She's signing our autographs for sure. ブルーならあそこでファンサービス中だ。Arc Ranger Blue poses for photos with fans who recognized her and signs photographs. あいつは根っからの芸能人だな。人々に勇気を与え That face. あいつは放っておいて解散だ。明日も撮影があるしな。また明日。 Just as Red and Black are about to part ways, every eye turns toward the source of the scream. Someone is hanging from the railing of a six-story building. Red and Black both dash forwards as one. Our Ranger Blue falls in beside ブ them. ルー、下で落下に備えろ。ブラックと俺で救出する。了解。 The three arrive in front of the building and look up. A man in his 30s clings to the railing, barely holding on. At any moment, he could lose his grip and fall. Our Ranger Black eyes dart around. 隣の建物から飛び移る。それじゃダメだ。間に合わないぞ。もうギリギリって感じだ。それならどうすれば。下で受け止める方法を考えるしかないな。危険すぎる。やはり直接。ブラック、俺たちは本物のヒーローじゃない。今できるのは救助隊が来るまで待つことだ。それから間に合わずに落ちた時に備える。テレビの中の役に入り込みすぎるな。危機に陥っている人を見殺しにするわけにはいかない。テレビの中だけのヒーローだろうと、そうではなかろうと、人としてそんなことはできない。 Nice. 分かった。俺が足場になるから飛べ。あの高さまで。なんだよ、ヒーローってのは口先だけか？お前ならできるだろ、ブラック。ああ。
Arc Ranger Black dashes away, putting some distance between them. Arc Ranger Red lowers her stand, bringing both hands together between her legs. 待ってください。変身しないと。そんなことしてる場合か？こんな場合だからなおさらです。Arc Ranger Red scans her surroundings. A crowd has already gathered, their eyes shifting between the man hanging from the railing and the Arc Rangers. アークレンジャーとしての活躍を見せないといけません。まったく芸能人らしいな。ブラック変身だ。わかった。アークレンジャーブラック変身。人々の危機を救うこと。それがアークレンジャーの使命だ。Arc Ranger Black sprints. As her speed reaches the limit, she leaps forward. Her foot lands in Arc Ranger's Red's cupped hands. Putting the weight of her entire body behind it, she retrasts both arms upward. けヒーロー。行かせろ。 Arc Ranger Black launches into the air. In an instant, she's soaring halfway up the building. Her eyes meet those of the man hanging from the railing. His grip gives out. She catches him, pulling him into her arms. Together they plunge toward the ground. Arc Ranger Black lands. The man remains still in her arms, eyes closed. 確かめます。ちょっと待って。単なる気絶です。怪我はありません。Okay, seems like we need to run this. Okay. ハローアイダ。It doesn't seem to. I've got your schedule sorted for the day. Dre, now, what's really on your mind? Okay. Cheers erupt all around them. Applause and cheers rain down on the Arc Rangers. ブラックファンサービス。 Arc Ranger Black thrusts the fist into the air. アークの平和。私たちアークレンジャーが守る。 The cheers grow louder as she takes in the roar of the crowd. A surge of acceleration rises within her, as if her body were on fire. まったく無茶をしましたね。足と腰のパーツがボロボロですよ。軽量ボディであれだけ派手に動いたんだ。無理もない。私は何ともないと思うが。 It's not about how you feel, but what damage you got you inflicted on it. あなたがタフすぎるだけです。鍛え方が違うってかでも、なんか拍子抜けだな。せっかく助けた相手が不倫がバレて逃げてただけのやつだったなんて。助けなくていい命ならね。そこまでは言ってないだろ。けど、せっかくならもっと気持ちよく人助けがしたかったぜ。まあ気持ちはわからなくもない。だが。まったく。とりあえずリペアセンターへ行って精密検査を受けてください。場合によってはボディごと交換になるかも。本当か？心配ね。撮影に支障が出ないといいですが。まあ
大した問題にはならないだろう。交換だって今時はすぐ済むし。それはそうですけど、でも今後は気をつけてください。私たちが撮影できなくなれば仕事がなくなる人だって何人も出るんですから。ああ、気をつけよう。Our Ranger Black looks down at her hands. The warmth of the man she rescued still seems to linger. As she thinks back to the as she sinks back to the cheers from the crowd, the goosebumps rise along her skin. それでもいい気分。誰かを助けた気分というのはこういうものなの。本物のヒーローはきっとこんな気分に。Dun, dun, dun. ロイヤルロードで大規模な火災が発生し、時間が経つごとに火の勢いが増しています。出火直後、周辺へ燃え移り、火の手が瞬く間に広がってしまったようです。現在も火の勢いは収まっていません。現場は緊迫した空気に包まれています。侵入路が狭く、AFF も現場への接近が難航しているようです。被害拡大を防ぐため、侵入路を除く周辺エリアはすでに封鎖されていますが、直接的な消火活動は未だに開始されていません。また、周辺の人混みも消防車両の通行を妨げており、事態をさらに困難にしています。この状況に対し、中央政府は今から5分後に、侵入路を確保するため、強制的に通行者の排除を行うと発表しています。政府はその過程で発生する損害について、一切補償は行わないとの声明を公にし、迅速かつ自発的な現場からの離脱を人々に強く求めています。また、火災の原因についてはすでに明らかとなっています。捜査関係者によると、高価な商品を購入させられた男性が店舗への報復を目的として放火を行ったとのことです。容疑者は商品を購入して2週間が過ぎた後に返品の要求を行いましたが、Oh, they are not like Costco then. They don't take returns. 店側に拒否されたことを侮辱と受け取り、犯行に及んだと供述しているようです。At the scene of the fire, Ranger Black stands before the towering inferno. She looks around at the people nearby. Some are stamping their feet in helplessness, while others cry out in anguish. Niggas from the AFF are scrambling at the scene, and some people are watching her. Something burns deep within her chest. She turns back to the flames. On the rooftop of a building, 3 figures scream for help. The raging blaze and billowing smoke threaten to swallow them whole. Almost subconsciously, our Ranger Black finds herself running. She presses the transform trigger on her wrist. アークレンジャーブラック変身。 Voices from behind try to stop her. At the same time, shirts erupt. A ranger, a ranger, a ranger. A sense of absolute power curses through our Ranger Black, as if she can do anything. She runs toward the burning building and looks up at the people calling out from the rooftop. 届く距離じゃない。ならば Covering her face, with both arms, our Ranger Black charges in. The entrance shatters with a crash. The interior is already engulfed in flames. Her temperature sensors go haywire. Through her visor, she begins mapping the interior. She spots the stairs and sprints toward them. Bang, bang, bang. Through her body is an ultralight model door. Her body is an ultralight model designed for action-heavy scenarios. It is still far heavier than humans. Every time she takes a step,
The floor buckles and caves beneath her. She ignores it and keeps running. At the end of the stairway is a door. She kicks it open and bursts into the rooftop. Hope lights up on the surface of those trapped there. Once again, a tingling feeling surges through Arc Ranger Black's entire body. She gathers everyone into her arms and jumps from the rooftop without further hesitation. Crunch! The moment she lands, she knows her legs and hip joints are wrecked. But the expression of those three people in her arms looking at her make her forget all the pain. The rescued individuals thank her and run off as instructed. How many stories were there? Because that doesn't only affect her, it affects the people she was carrying. And Ranger Black staggers as she looks around her. In another burning building, someone else is waiting on the rooftop to be rescued. Black shoots down both her pain sensor and temperature sensors and runs toward the flames. She drives a kick into the entrance. The door bursts open. Whoosh, a great wall of flame engulfs her. She falls unconscious. You overdid it, little one. Okay, so we run it again. Until we hear a difference. Can you hear me? Can you hear me? Okay, didn't hear me. Okay, what can I do? Can you hear me? Can you hear me? Not that one. Can you hear me? Can you hear me? I cannot hear you. I cannot hear you. It's been days since I've seen your morning spreadsheets. Everything's still on track, Dre? Okay, let's continue. Our Ranger Black opens her eyes to find herself in the repair center. She quickly looks around. Our Ranger Red and Blue are sitting beside her bed, watching her. 一体何が。気がついたか大バカ野郎。私はなぜここに。火災現場で救助活動をしていたはずだ。バックドラフトにやられたんだよ。脳が焼けてなかっただけ良かったと思え。バックドラフト。知らないのか？知らないな。そんなことも知らないで火事場に突っ込んだのか？ほんと大したやつだな。レッド。なんであんな真似をした？なんでだと。人々を助けるために決まっている。何様のつもりだ？ブラック。
俺たちはヒーローじゃないんだ。テレビの中ではヒーローだが、そこから一歩外に出ればただのニケなんだよ。手すりにぶら下がってるぐらいの人なら助けられる。泥棒を捕まえるとか、いじめられてる子を助けるとかだってできるかもな。B1.0.4. It is a sub-action.それぐらいのヒーローなら俺たちだってなれる。それで満足しておけよ。俺たちは本物じゃないんだ。お前の言う通り、私の力など取るに足らないのかもしれない。だからといって気持ちまで取るに足らなくしてどうする。私は人々を救う本物のヒーローになりたいんだ。画面の中だけでもね、本物のヒーロー。いい加減にしろ。お前に消防の知識があるか。崩れた建物をどうにかできるか。応急処置は添え木のつけ方わかるのか。何も知らないくせに変身してかっこよく走り回れば何でも解決すると思ってるのか。レッド、ブラックは人を助けるために気持ちだけじゃどうにもならないんだよ。実 Yeah. 力が必要なんだ。Yeah, sometimes you can do more damage just by moving people around out of danger than leaving them in danger because you don't know how to move them. 特に人を救う仕事ってのはな、やる気だけでできるものじゃねえんだよ。お前な、あんな派手なパフォーマンスをしたせいで、ただでさえ狭い火災現場あたりの道でお前を見ようとする人を集めちまったって分かった。 AFF だけじゃ収拾がつかずにトライアングルと ACPU の機動隊も出動して見物客を追い出したんだ。そのせいで消防隊の突入が遅れて消火にさらに時間がかかった。犠牲者ゼロだ。奇跡だと思った。一人でも死んでたらお前のせいにしてたところだ。レッド、 It's true though. 頼むブラック、分かってくれ。俺たちはただのスーツアクターなんだよ。本物のヒーローじゃない。テレビの中だけでもみんなに勇気を与えられるならいいじゃないか。外の世界で欲を出そうとするな。レッド、なんだ。何から始めれば。何を。どこから始めれば。
本物のヒーローになれる。イカれてるな。私は人々の助けになりたいの。教えてくれ。お願いだ。Okay.気でどうかしてるよ。まず災害が起きた時に取るべき行動を頭に叩き込め。逃げ遅れてる人たちの目線で考えるのはバカだ。救助者としての目線で考えるようにしろ。それからそのボロボロの軽量ボディも取り替えろ。重くて頑丈なやつにな。その方ができることも増える。ちょっと止めるのか進めるのかどっちかにしたらどうです？ She won't stop, so it's better to help her. そのうち自分でわかるさ。ヒーローは誰でもなれるもんじゃない。ありがとう、レッド。Our Ranger Red じ stands. ゃあな。撮影スケジュールは3日後に延期になった。そうか。私も行くわね。また来ます。ああ。Our Ranger Red and Blue step out of the hospital room, and Ranger Black stares intently at her hands. 本物のヒーロー。なんで黙ってたんです？何をだ？ AFF の突入が遅れて怪我人が出たこと。死んではいないだろ。どっちにしたって消火活動が遅れたのは確かでしょ。ねえレッド、ブラックにどうなってほしいんですか？私には分かりません。とことんまでやってほしいだけだ。本物のヒーローになるために最後まで。それで現実を思い知ればいい。あなたみたいに。Hmm. 分かってますよ。あなたが本物になろうとして誰よりも努力してたこと。Oh, this is what I was looking for before. I'm pretty sure I had it installed. Okay, it's
Wait, is it in modules? What is this? Modules, yeah. I don't know. Okay, no. Okay, let's see. Hello, Aida. It didn't detect it, okay. You've been staring at that screen for hours. What's the And okay, yeah, I forgot. Tamper monkey. Create new script. Copy. Copy paste. What do I do with this? Open temperature, start the script, or manually create. Okay, now it is supposed to work with that now. Hello, Aida. You... Can you read me, Aida? Apparently she can't for now. Okay, let's zoom. Refresh. After refresh, hello, Aida. Hello, Aida. Dre, I've reviewed your schedule for the week. We need to discuss those Monday meetings you're backing out of again. Okay, so I didn't read that. Monkey feature site. Actually, I forgot. Eliminate all of this.
Temper monkey. Totally agree with that. 限界にぶち当たってその先に行けるかもしれないそうじゃないかもしれない複雑ねそうだな Copy this and here again. Tamper monkey. Tamper monkey. Dashboard. Yeah. File save. Settings enabled. And we run IDA again. No, IDA. ハローアイダ No, not here. Dre, I've gone over the quarterly projections. We're due for another adjustment. Let's discuss. Gaping hole, so this is a start. A ranger blank lifts a massive barbell. She holds that position for a moment and sets the barbell down on the floor. A tremor ripples through the game, strong enough to shake the entire space. She heads for the climbing wall. After taking a deep breath, she breaks into a run. Without even using her hands, she steps onto Dre, the wall. I've been meaning to discuss your meeting schedule for the upcoming week. Oops. Seems like you're taking on too much. Yes, I am. Yes, I am. You know me. Okay, testing. テスティング
She steps onto the wall, scanning her as if she's flying, yeah. She hangs from the highest hold with one hand. After holding on for a moment, she drops straight down and lands. The ground shakes beneath her impact. She moves for a treadmill built for Nikki-san and begins to sprint on it. After her routine, she takes a shower and steps out into the street. As she walks, she reviews some rescue training materials. ああ今日の分は今日はどこにします？どこがいいかな。今日はどこでも空いてるだろうから。言われてみるとジムの街も人が少ないな。何かあったのか？少しはニュースを見ろ。メティスの縮小記念イベントがあるんだよ。みんなそっちに行ってるから外に誰もいないんだ。それなら普段は行けないお店なんてどうですか？いいな。候補があるのか？そうですね。どうした？変なものでも食ったか？茶化したらダメですよ。本当に腹痛かもしれないだろ。揺れている。 Tremor. 揺れてるって何が？ Boom. It's far away, but the explosion sounds massive. A Ranger Black feels as though the arc itself is shaking. なんだアークで地震？珍しいことも。待て。なんだあれは。お前たち、今すぐ逃げろ。どうしたんです？急に何を？逃げろ！いいから早く！ラプチャーだ。ラプチャーがアークに。 Oh, she saw it. That was short. それはどういう。レッド、落として。 Oh, she was close to them. どういう。近くの建物の地下へ避難するんだ。早くしか。わかりました。急ぐんだ。ブラックも気をつけて。ああ余計なことは考えちゃダメ。わかってますね。分かっている。 Our Ranger Black switches off her comms and takes off running. She sprints full tilt toward the direction of the explosion. She looks up. She sees a gaping hole in the dome of eternity, and rapture spurring through. For a moment, she feels the urge to stop. She soon suppresses it and keeps running. Hope slowly pulls himself up. His body feels heavy, his mind is at ease. He remembers walking home after finishing an Arc Ranger's car battle. That's the last thing he remembers before coming to. Confusion washes over him. His breathing is strained. Dust fills his mouth, leaving it dry and gritty. Hope gives a short cough and looks around. The once glistening and magnificent buildings are gone. Only collapses and ruined structure remain. People lie scattered across the ground, none of them moving. Hope doesn't understand why they are lying there, but he instinctively knows something terribly has happened. His heart races and cool sweat breaks out across his body. He does not know what to do. All he can do is look around in pain, in panic. With a deafening crash, dust erupts into the air. Hope is swallowed by the blooms, coughing violently. He cannot see anything beyond the clouds of dust. With each heavy rhythmic boom, the ground trembles faintly. Through the thick dust cloud, Hope sees a massive silhouette. Then it breaks through the dust, a rapture. Hope turns and runs. He trips almost immediately and falls. He turns back to look at the rapture fiend approaching him. Fear consumes him. All he can do is scream. Then suddenly he remembers his treasure. Hope reaches into his pocket and pulls out the Arc Ranger's trading card bearing his hero's autograph, which he keeps in a plastic case.
He sees it high into the sky. The rapture fiend advances unfazed. The rapture fiend continues forward. The rapture fiend presses on. Hope gathers the last of his courage. A chunk of concrete flies out of nowhere and smashes into the rapture fiend's head. Hope turns around. There he sees the one he has been waiting for. Hope gets up and runs, rushing past our Ranger Red. Hope squishes his eyes, shouts and runs. An unfamiliar sound echoes behind him. He turns around. Our Ranger Red had collapsed. Crimson energy spilling from her body. Energy? Hope suddenly feels the strength leave his leg. For some reason he cannot run. His leg refused to move. Again, damn it, you had to turn around. You had to keep running without noticing what was going on behind you. He feels the rapture fiend gaze on him. Hope looks at the falling Ranger Red. Summoning all his courage, he forces his fear down. Boom. A blue flash slams down into the rapture. The rapture staggers, using it as a foothold. Our Ranger Black leaps up and lands in front of Hope with her back to him. Wait, that was it, right? Oh crap. Okay. Now that's part one. We have to continue. What happened to them? Collider. Electricity surges from Arc Ranger's black hand and strikes the Rapture. The Rapture movement halts for a moment. Arc Ranger Black uses the opportunity to charge forward. The Rapture swings its legs, but Arc Ranger Black twists her body slightly and evades her attack. She drives her knee into its joint, sending the Rapture staggering with a resounding bang. She pulls herself into a tight crouch, then launches herself. Hope's eyes follow our Ranger's Black as she rises into the air. Blue lightning flashes behind her. With her legs straightened and her body in free fall, she unleashes her ultimate attack, our Black Meteor, striking the Rapture's core with perfect precision. A fracture spread across the Rapture core. The Rapture falls silent. Red, our Ranger Black rushes over and takes the fallen Red in her arms. Her body is battered, but she's alive. Our Ranger Black leaps Red onto her back and runs. Hope follows behind her. Explosions, screams, and gunfire ring out endlessly around them. She feels her breathing grow heavier, but she cannot let the boy behind her see how exhausted she is. Whoosh, crunch, crackle, clump. Just as she wonders if her vision is dimming, a massive shadow envelops them. Three Raptures fix their gaze on Arc Ranger Black. She carefully lowers Arc Ranger Red.
The Rapture have a path ahead completely blocked. The only option is to turn back and run. But doing that would leave them exposed to the Rapture's attack. Without taking her eyes off the three Raptures in front of her, our Ranger Black calls out to the void behind her. 絶対にこちらを振り向かず逃げるな。アークレンジャー。また会おう。勇気ある少年よ。Hope turns and runs. Our Ranger Black charges forward towards the Raptures. Please let me buy him sometime. 平和は私たちアークレンジャーが守る。目が覚めたか。事件は落ち着いた。エキゾチックな奴らが空に穴を開けたらしい。それに乗じてラプチャーがアークに降ってきた。すると今は全部終わった。ラプチャーはいなくなってきれいさっぱり片付いた。そうか。よかった。だが特訓の成果はあったな。するべきことができた。このままもっと努力を重ねればいつか。そうだ、ホープはあの勇気ある少年はどこにいる。会ってお礼を伝えなければ。あの子の勇気に応えるためにも私はもっと。ブラック、ブラック。嘘だ。違う、そんなはずはない。And Ranger Red quietly extends her hand. She holds out a trading card bearing our Ranger Black's autograph. Our Ranger Black takes hold of it with trembling hands. 最後の瞬間まで手から離さなかったそうです。 I was expecting it to have some blood stains. 違う、そんなはずが。勇気を私は答えられなかったのか。救えなかった。俺もだ。私はこんなにも無理。俺たちみんなそうだ。Tears fell onto the trading card. 私はテレビの中のヒーローでしか。ああ。俺たちがヒーローでいられるのはテレビの中だけだ。本物のヒーローになれる。本物のヒーローじゃないから。俺がこんな風にこんな形で気づかせたくはなかった。本当にすまない。毎日自分に言い聞かせていた正義の誓い。ハードなトレーニングに空に向かって叫ぶ決め台詞。スーツに必殺技に何もかもただのごっこ遊びでしかなかった。目の前の小さな命一つ救うことができ、ただのヒーローごっこだったのか。 That happens a lot. 気をつけろ。絶対に死ぬなよ。次はこっちです。 Okay, so this one has to come here and here and here. Paste. 8 or 5 save. 見たか、これが俺だ。Actually, run it. Actually, I will do this another time because it is extending this by a lot.
close this. 率直に話し合わない？バイバイ。ちょっと整理するから置いてかないでね。口が割れないようにそう。Okay. 頑張りました。褒めてください。ヘビーなボディとバトル用のウェポンですか？わあ。 Pourquoi? Pourquoi? 強くなければ人々を助けることができる本物のヒーローになれる。ボディもウェポンも答えるのはイージーな願いです。バッそれでリアルなヒーローになれると思っていますか？あのテロの時私に力がありこんな犠牲は出なかったかもしれない。力が欲しい。強い力が。なるほど。あの事件がトラウマになっているようですね。死ぬまで忘れられそうにない。オーライ。ボディもウェポンも用意しましょう。地上でのバトルにも耐えうる性能のものをね。礼を言う。これで私は本物のヒーロー。バッボディのパワーがヒーローの資格だと考えているなら大間違いです。よく覚えておくことですね。2 days later, a shopping mall begins collapsing from damage sustained during the attack of the Ark. A Ranger Black rushes to the scene. 誰も死なせない。A Ranger Black arrives at the scene and surveys the collapsing building. Her body freezes the moment she moves to enter the building. 同じことになった。ボディの重量で床が崩れた。道を開くために武器を使って余計に被害を大きくしてしまった。誰も助けられなかったらどうする？ Just like Laplace, 見て、動け。 a Ranger Black remains unable to move. つけるんだ。できはしないさ。私は無力。前へ進め。また悪い結果になるに違いない。変身。スーツを身にまとったところで私は本物のヒーローではないのだ。私はただの平凡なニケヒーロー。 All niggas are heroes. They can attack raptures. And Ranger Black stares blankly at the collapsing building. Rescue teams rush into action, pulling people to safety. The operation concludes with no loss of life. The rescue teams withdraw, and mighty tools arrive to secure the building. A Ranger Black stays rooted on the spot, motionless. かっこのいいスーツを着ているだけ。大声で技の名前を叫ぶだけの安全な場所でヒーローのふりをしているだけ。単なる春ボテに過ぎなかった。 Time passes. The attack on the Ark, executed by the exotic squad, left deep scars across the Ark, but it quickly begins to recover. Buildings destroyed by raptures are rebuilt. Upended patches of ground and shattered lights are restored. But those who were lost cannot be brought back. Oh, nice. Our Ranger Black stands watching the streets of the Ark, her hood drawn over her head. A long while later, someone comes running past. Cries of pickpocket ring out across the street. Our Ranger Black flinches, but does not spring into action. She tracks the fleeting pickpocket with her eyes. Soon after, the pickpocket is apprehended and taken into custody by the ACPU.
直に話し合わない？忙しい時こそゆっくりと。修理完了。バイバイ。気が折れないようにそう。私ちょっとかっこよかったかも。ブラック、どうしたんです？ぼーっとして。なんでもない。街を眺めていただけだ。そうなの？楽しい。別に楽しむために眺めていたわけじゃない。さっきのひったくり、なんで見なかったふりを？私の出る幕ではないと思ったから。さ、諦めたんですか？本物のヒーローになること。そろそろ行きましょう。もうすぐ撮影の時間です。いつぶりかしら。テロのショックが落ち着くまで無期限延期なんて言われて気が気じゃありませんでした。まだ時間はあると思う。移動にかかる時間も考えないと。Arc Ranger Blue nudges Arc Ranger Black forward. On the way to the set, many people recognize Blue and ask out for autographs and photos. He smiles, responding to each and every request. Most of the people also recognized Arc Ranger Black at her side, but seeing the far-off look in her eyes, her tightly shut lips, and the hood pulled over her head, none of their fans say anything. An hour and a half later, the two finally arrive on set. 歩いて15分の距離とは思えないほど時間がかかってしまいましたね。ロレ、君にとってアークレンジャーとは何？どうしたんですか？急にそんな重い質問。すまない。だがどうしても聞きたくなった。君は違うようだから。違うって何がです？うまく説明できないが、君は誤解しないで聞いてくれ。ヒーローからは最も遠い存在のように。それはそうです。だって芸能人ですから。芸能人？そう、芸能人。大人気番組女神戦隊アークレンジャーのアークレンジャーブルー役。芸能人って人に注目されるのが仕事でしょ。人から注目を浴びるのは避けるようなことじゃありませんから。むしろそんなことしちゃダメでしょ。それで稼いでるんですから。そうか。あら、がっかりしました？いや、そうではない。そう見えたのにすまない。なんという自分は何なんだろうと思ってしまった。ブラックは何になりたいんです？私は本物の。知ってます？チーム内でキャラが被ってはダメなこと。どういうことだ？そうですね。レッドはテレビの中だけのヒーローでいることにしました。ブラックみたいにテレビの外でもヒーローでいようと精一杯努力してうまくいかなかったので、それでそういうことに決めています。アークレンジャーレッドはテレビの中にだけ存在するヒーローです。アークレンジャーのリーダーとしてアークを脅かすラプチャー怪人と全力で戦っていて、どんなピンチが訪れても諦めないし、仲間のために自分を犠牲にする強さと決してくじけない心を持っている。まさに完全無欠のヒーロー。それがテレビの中にいるアークレンジャーレッドだから。レッドはレッドをテレビの中だけの存在にするしかなかった。アークレンジャーレッドは完璧すぎて本物にはなりきれないから。私はちょっと違います。テレビの中のアークレンジャーブルーは架空の存在だと思ってますから。私とアークレンジャーブルーは同じ人じゃありません。ブルーはブルー、私は私。それ以上は何も思いません。正直それが一番普通じゃないですか。とにかく
同じチームの中でキャラをかぶらせちゃいけないこと、わかるでしょ。レッドはテレビの中だけのヒーロー、ブルーはテレビの外の芸能人だったら、ブラックはどういうキャラで行くべきでしょうね。もう出てるでしょ、答えは。迷う必要はありません。絶望に打ちひしがれてもまた立ち上がるのが本物の。励ましてくれてありがとう、リリ。あ、二人とも来てたのか。行こうぜ、そろそろ撮影が始まるみたいだ。うん、行こう。ええ、今日も頑張りましょう。よーし、久しぶりの撮影だ。まずは軽く変身シーンからやるぞ。一人ずつ単独のアップで変身だ。分かってるな。了解。じゃあブラックから始めるか。レディーアクション。顔を上げて空を見ろ。私たちが何のために戦っているのか。そうすればどんな恐怖も乗り越えられる。アークレンジャーブラック変身。 Oh, she cannot transform anymore. どうしたんだよブラック。久しぶりの撮影で緊張したか。ほら深呼吸して、もう一回行くぞ。レディーアクション。顔を上げて空を見ろ。 It's because you are looking at where the hole used to be, 私たちが何のために戦っているのか絵に焼き付けておくんだ。 and that reminds you the key of the kid. そうすればどんな恐怖も乗り越えられる。アークレンジャーブラック。へい。カットカットカット。おいおい、この調子じゃ変身シーンだけで今日が終わっちまうぞ。とりあえずレッドとブルーから先に撮るか。気にするな、そういう日もあるさ。ブラックのシーンはできるだけ後回しにするから少し休め。シーン変更、レッドから行きます。 That day, for the rest of the shoot, our Ranger Black doesn't transform even once. Assembling arc lens arms. Let's check. Oh. Ooh. 誰か肩車でもしてくれないかしら。バッテリー切れに気をつけて。忙しい時こそゆっくりと。茎が折れないようにそう。頑張りました。褒めてください。Dun, dun, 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 dun. 変身できそうにないって。ボタンを押せばいいだけだろ。 Press. 出てるじゃないか。そうですね。おい、どうした。 Oh, she's asphyxiating. 解除、早く。すまないブルー。スーツの選択。 Oh, she blocked. 本当にすまない。大丈夫か。スーツを着る資格がないと思ったのか。本物のヒーローじゃないから。そうだ。スーツを着ていることに耐えられない。何でも解決できるような顔をした。威勢よくアークレンジャーの名乗りを上げたところで私は小さな命一つ守れなかった。たとえ馬鹿げたヒーローごっこであの子は勇気を得て希望を見出していたのに、その勇気も
希望も恥ずかしい。何もかも嘘ばっかりだ。見かけ倒しのスーツを着て、見かけ倒しの技の名前を叫ぶ。ただのハリボテに過ぎないのだ。その気持ちはよくわかる。いつか俺が言ったこと覚えてるか？ヒーローとは自分の信念を貫く者のことだ。覚えているさ。その言葉を聞いてアークレンジャーとして身を置くことにしたのだから。その信念ってやつだけどな。そんなに重く考える必要はないんだ。俺はみんなに勇気を与えるヒーローになるって決めた。それって本物のヒーローじゃなくてもできることなんだよ。テレビの中のヒーローだって十分だろ。みんなに勇気を与えることができるって部分が変わらないなら、まあそうした自分が正しいって言いたいわけじゃないけどな。どうにも気に入らないみたいだな。ブラック、どうして本物のヒーローにこだわるんだ？お前が聞くことじゃないだろう。同じ考えだったはずだ。そうだな。そのことじゃ俺が先輩だった。大した理由なんてないだろ。ただそうありたいから。みんなにもっと多くの勇気を与えたいから。ああ、頑張ってくれ。俺に手伝えることは何もなさそうだ。折れちまった先輩ですまない。お前がそう見えたことは一度もない。これからもそうだ。涙が出そうだ。ありがとよ。Filming for Arc Rangers Black Scene has been suspended indefinitely. No matter what she tries, she's unable to don the suit. The moment she puts it on, dizziness and nausea set in. The repair center finds no abnormalities with her. As a result, she ends up with an unexpected period of rest. Time passes, but her condition does not improve. Her break gets longer by the day. Now Ranger Black sits at the table on Punk Street, staring blankly out at the street. Everything is peaceful. During her break, incidents, large and small, still occur within the Ark. But thanks to the Ark's comprehensive system, there are no casualties. Perhaps heroes aren't needed in the Ark at all. Perhaps no one needs something like courage. As these thoughts go through her head, Arc Ranger Black reaches for the drink in front of her. Smash! The sound of glass shattering rings through the air. Someone must have dropped their cup. Arc Ranger Black doesn't bother turning to look. It's probably nothing serious, and even if it were, the Arc has systems in place that will handle it. She brings her drink to her lips. Huh? Her ears perk up at the familiar sound. Ooh, the A2 crystals. Arc Ranger Blank springs to her feet. Her gaze turned toward the source of the sound. A stunningly beautiful crystal is racing down the street. So much chaos ensuing. バッテリー切れに気をつけて。ちょっと整理するから置いてかないでね。忙しい時こそゆっくりと。指揮官、とっても可愛いです。The room. 私、ちょっとかっこよかったかも。Arc Ranger Black sprints down the street at full speed. The crystal is unfamiliar to her, but she instinctively recognizes it as a threat. Fortunately, the crystal is not that fast, as she can keep her distance. After running far ahead, she stops in the middle of the street and turns to look back.
A throng of people rush past her, their faces filled with fear. 助けを必要とする人がいる私はしかし私は無力で本物の危機の前でちょっとあなた Oh, 悪いけどこの人たちをお願い Anis comes running in, carrying two people over her shoulder and hands them off to the Arc Ranger Black. Caught off guard, Arc Ranger Black takes them, while Anis continues charging forward. カウンターズ Arc Ranger Black runs after Anis, her eyes fixed on Anis' back. After running for a while, one of the people being carried speaks up. Are you Arc Ranger Black? She lowers her head. 人違いだ She keeps running. She finds herself watching Anis without even realizing it. She continues following her. Anis keeps running as she shouts and saves more people, but none of her words can be made out, even though she's shouting. Only one thing is clear. Anis is running to save people. A Ranger Black runs after her as if spellbound. Anis heads toward the tunnel connected to the plaza. Passing through the dark tunnel, she kicks open the closed door. The outer ring partition is revealed. She destroys an unmanned robot and charges toward the partition. Out of nowhere, Eternity appears and Anis begins engaging her in battle. Our Ranger Black's gaze is transfixed on Anis. Everything is in chaos. That's all Arc Ranger Black can think of as she watches the fight. The disparity in their power is overwhelming, and Anis is being completely overpowered by Eternity. 手を見て格闘戦の経験がない全くの素人だ違うそこは踏み込めばかわせたまたそれはフェイントだダメだそれを食らっても露骨な死角狙いだ足を止めるんじゃないむやみに拳を振り回す何度もカウンターされているだろうあ取れたあんなものを食らって立てないでまだ戦っているなんという根性だ目から闘志が消えていないそこだ隙をついて一気に畳みかって空振りか反撃が来るぞ今度こそややはり力なき勇気できること勇気だけでも Even so, 立ち上がってくれ立ち上がって私に勇気を与えてくれ立ってくれ立ちみたい君が立ち上がる姿を立って勝利する姿が立ってくれ立ち上がって負けるな勝ってくれ battered and broken, Anis shouts at Eternity. 答えなきゃいけないのとにかくみんなが私を見てる期待でいっぱいの目をしてねだから私はどんな手を使ってでも私を見てるみんなのためになんとかしなきゃいけないのよみんなの期待に応えるしかないの今だってそうみんなが私だけを見てるだからなんとかしなきゃ知らないふりなんてできない With a blinding flash of light, a hole is pierced through the partition. Stupefied, Arc Ranger Black steps through the partition. She can only sit down and stare dumbly until everything comes to a close. All around her is chaos. The injured and those helping them move about in a flurry. Arc Ranger Black watches the scene for a long time. しないと何でもいい She gets up and begins tending to the injured. The first aid
skills she learned during her spare time come into good use. A long while after tending to the wounded, the arc begins to shake. Almost automatically, our Ranger Black looks at Anis. A realization suddenly dawns on her, and she looks around. Everyone is watching Anis. Anis meets those gazes head on and runs off somewhere. Our Ranger Black feels a sudden warmth rise in her chest. Assembling the head, okay, let's place it on top of the mecha. I also have to buy the tickets because I ran out of them. Chop. 誰か肩車でもしてくれないかしら。No, that's another one. Tun, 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 run, tun, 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 tun. 誰か肩車でもしてくれないかしら。 Ting, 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 ting. 指揮官、気をつけてください。私、よくできたでしょ。指揮官、ご飯あげますね。茎が折れないようにそう。ついに実を結びましたね。 Shush, a massive barbell is hoisted into the air. The massive barbell crashes down onto the floor with a loud noise. 今の見たか。ええ、あれって何キロです？さあな、少なくとも何百だろうな。片手で持ち上げてましたよね。ああ、念引き？なわけあるか。もし本当に使えたとしても、あいつはトレーニングで使わねえよ。超能力みたいなのは反則だって思ってるタイプだからな。ネット、ブルー。ジムは神聖な鍛錬の場だ。雑談なら外でしたから。お前が呼んだんだろう。それより調子が戻ったみたいだな。トレーニングなんてしばらくやってなかったの。そうですね。何かあったんですか？特に何もない。ただ考え方が変わっただけだ。ファンクストリートの事件に居合わせて気づいた時に自然と応援していた。その応援に相手が応えてくれた時、勇気だ。無力だ。負けても構わない。諦めずに立ち向かい続ける。それだけで勇気を与えることができる。私はもう一度挑戦する。本物のヒーローになるために。そして今よりもっと強くなって、二度とホープのような悲劇は起こさせない。いいんじゃないか。応援するよ。やっとバカ真面目なブラックに戻ったみたいですね。バカではない。それで何のために呼んだんだ？力自慢でもするつもりか？私はいや、なんでもない。顔が見たくなったんだ。 She's leaving for a while. レンジャーからアウトしたいですか？レッドとブルーまで怪我したくない。私にアークレンジャーが。 Just like Anis. To me, it's nothing more than being a clown. OK。トークしたいことはわかりました。では、そのアフターは何をするつもりですか？どこの配属でも構わない。アークを守れる部隊なら何でも。そこで本物を目指したい。
テレビの中にしかないものがフェイクというわけではありません。このトークはここまでです。待ってくれマスタング、私はピープルがワイテレビをシーするのかよくシンクしてください。 See you 今日はちゃんと撮影できるか心配だな。そうですね。最後にカメラの前に立ったのいつだったかも思い出せません。ブラック、さっきから何をそんなに考え込んでるんだ。本当ですね。一日中溜まり込んでるし。Our Ranger Black looks intently at blue and red. なんだよ、ジロジロ見て。何か言いたいことでも？本当にどうしたんだよ。よくわからないですけど、また一人だけの世界に閉じこもっちゃったみたいね。みんな解散だ。また？ああ、どうしようもない。例のクリスタルテロだかなんだかのせいでアークが大変なことになってるからな。撮影みたいな大掛かりな集まりは全面禁止になっちまってるんだ。少しぐらいなら見逃してもらえるかと思ったが、どうにも厳しいな。再開はいつ？さあな。The director stares at the rig where Ark Leon is stationed. What? Ah, that one. AI ビューアーズストリーングコム。 Interesting. They bypassed by a little bit. They are deleted. Good. 早く動かしてみたいんだけどな。アークレオン、アークランダーとアークファルコンも準備ができたってのにもどかしい。さすがに市場を入れすぎじゃないか。人事みたいに言うなよ。お前だって楽しみで仕方ないくせにアークマシンってはしゃいでいただろそりゃあまあロマンだからな。そうだな。とにかく今日は解散だ。撮影できない間のコストはテトラが持ってくれるからまだよかったが、このままじゃ食いっぱぐれるのも時間の問題だな。早く状況が良くなることを。そうだな。それにしても本当に大変なことになりましたね。出歩く人が目に見えて減っています。誰だって怖いからな。今日のお前、ほんと様子が変だぞ。なんでもない。二人とも話があるんだ。Then continues. It's taking forever for them to do anything. Darkness suddenly falls over the Ark. 停電ですか？アーク全部。Massive explosion echoes from deep within the pitch dark. Boom, bam, boom, bam. The explosion continued, followed by violent tremors. And in that moment, the screams filled the streets. 一体私ちょっとかっこよかったかも。In the pitch black darkness of the Ark, there is only war. No, wait, what? What was it? In the grim darkness of the far future, there is only war. Civilians fall into panic with not an inch of visibility ahead of them. まさか何か思い当たることでも？ブラック、ブルー、民間人を避難させるんだ。避難と言われてもどこに？電子機器がない場所に。この停電は多分クリスタルテロへの対策だ。急げ。 The Ark Rangers spring into action. They calm the panic citizens and instruct them to shut down all electronic devices. They guide them to a plaza as far as possible from the other buildings. ここまでやれば。
Murmur from the panic subsides somewhat, but the anxious murmuring of the citizens still fill the air. The surroundings remain dark, and distant explosions continue. はーい皆さんご注目ください。まずは冷静に落ち着いてください。今はただ電気が消えているだけです。停電とは何か皆さんもご存知ですよね。しばらくすれば元に戻るでしょうから、それまでここで待ちましょう。 Boom, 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 a loud explosion echoes in the まっ distance. たく花火大会でもやってるのかしら。 Yeah. どうせやるならちゃんとアーク全体で見られるようにしてくれないとね。でも本当に何か深刻なことが起きてるなら今頃兵士の人たちだって走り回ってるはずですが、どこにも見当たりませんよね。つまり単なる停電ということです。私たちアークレンジャーも皆さんと一緒にここにいます。 Some citizens react to the name Arc Rangers. Gradually, the fear begins to fade. よかった。少し落ち着いたみたいです。助かったな。このまま何事もなく終わってくれればいいんだが。戦闘しているようだな。多分な。何と何が戦ってるのかは想像もつかないけど。 The distant explosions suddenly stop. 終わったみたい。 The crystals erupt from the ground. クリスタル、電子機器を狙うはずじゃ。一刻も早くみんなを避難させないと。避難ってどこへだよ。 Crack, crack, crack. The crystal bursts up all across the plaza. There are not that many crystals, but it's more than enough to send the civilians back into a panic. まずい。みんな落ち着いて。 People scattering in panic. Our Ranger Black stands frozen, unable to move. In that moment, a young girl falls in front of her. A phone slips from the girl's hand. On the screen, an Arc Ranger video is この playing. 胸に勇気がある限り私敵だ。 A crystal pierces straight through the phone. The girl chokes back tears. She calls out desperately to the Arc Rangers. テレビの中にしかないものでフェイクというわけではありません。ピープルのワイテレビを支持するのかよくシンクしてください。 Ranger Black looks around at the pandemonium. アークレンジャー、恐れる。アークレンジャーとみんなに勇気を与える存在。そうか、本物のヒーロー。 A Ranger Black throws off her hood. アークレンジャーブラック変身。必殺。 She leaps up high. With her legs extended straight, she descends rapidly. アークブラックメテオ。 Struck by her attack, the crystal shatters into fragments. In an instant, all eyes turn to Black Ranger Black. アークにあだなすクリスタル怪人どもめ許さん。アークレンジャーがいる限りアークの人々に指一本触れさせはしない。 Our Ranger Black begins taking down the crystalline transformations erupting from the ground. With precise and honed movements clearly trained to the extreme, she strikes them down one after another. くらえアークブラックこれだ。 Electricity surges from Arc Ranger's Black's hand. The crystal entity writhes and Black crushes it with a spinning roundhouse kick. こんなことをしたって本当の問題は解決しない。どれだけ馬鹿げているかそんなことは分かっている。覚悟しろクリスタル怪人ども。無意味で何が悪い。馬鹿げていて何が悪い。ヒーローごっこで何が悪い。とどめだ必殺。それで見ている人が恐怖を忘れられるなら私はいくらでもピエロになってやる。ヒーローとは
アークブラックメテオ一人で勇気を与える存在のことだ Blue lightning crashes down. The crystal shatters into pieces. A ranger black raises her fist アー high. クの平和は私たちアークレンジャーが守る The arc lights up. At the same time, all the crystals begin to crumble and vanish. And the crystal's poison that had been eating away at the Arc Ranger's black body dissipates, backlit by the skyline of the Arc. And Ranger Black strikes a victorious pose. Cheers fill the plaza, a collective cry of courage. On screen, hero 顔を ends. 上げて空を見る私たちが何のために戦っているのかそうすればどんな恐怖も乗り越えられるアークレンジャーブラック変身よー待ってました久々に見られたな監督声が入っているなあと俺としたことが久々の変身に感激しちまってもう一回やってくれるなもちろんだ何度でもやろうあらそれって嫉妬と羨望の眼差しですか実際そんなところだな負けてらんねえ応援してます Oh, he's alive. 報告を聞こう今回も同じ状況です中心に巨大なクレーターが確認されそれ以外に戦闘の痕跡はありません周辺の2家は全員死亡ラプチャーも全て機能停止していました同じだなこれまではい外傷が確認できないことまで同じです2家もラプチャーも部隊が消息を絶ち捜索に向かった部隊も同じ状態で全滅、このまま兵力の投入を続けても繰り返しになるだけだな分かった直ちに帰還しろ了解しました Ingrid places another あ call. あ私だ現在地はどこだそうかまだかなり距離がある一つ頼まれてはもらえないかああおそらく危険だそうか強力に感謝するカウンターズ諸君 Argleon ready for deployment. 誰か肩車でもしてくれないかしら頑張りました褒めてください誰か肩車でもしてくれないかしら誰か肩車でもしてくれないかしら Did I already? Yes, I did. Okay. Okay. 私の話がもっと聞きたくなる Time to use this stuff. Let's see what do we get here. Okay, 20%. Nothing here. Nothing here. You. What is this? It looks suspicious.
have one. Okay, we have one, but we actually have 2, 4, 6. I have 6. Which one do I actually have? 勘がもっと良くなった気がします。強化完了。Where are they? No, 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 no. Yes. So Rosanna is on 0. Rosanna is on 0. Anis is on 0. Rosanna and Anis are on 0. Neon is on 0. Aquamarine is on 0. Boom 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 is on 0. Mari is on 0. 0. And I'm missing one. No, no, here has Sakura. Sakura is on 1. Okay, so 2 more Sakuras. We only need 2 Sakuras. 2 Sakuras and everyone else is 3. 2 Sakuras. Eyes closed. Let's see if we hear something good. Doesn't sound promising. Nothing. Crap. よろしく。ご命令。会えて嬉しいわ。 Okay. よろしく。 Second try. Okay. Eyes closed. That doesn't sound that good. It doesn't sound like gold. 大量。 No, gold. Oh crap. Okay. Well, that should do it for today. And nothing. Give me this. Okay, all good, all good. Oh, I don't remember that. Rather receiving that. Okay. That should be it for today. It was a nice story. A combination of Laplace and Anis. It should continue next week, I guess, and a week. I'll keep working on Ida so she can start
streaming with me. Thank you for watching. I'll be back some other day. Bye bye. 私の話がもっと聞きたくなるはず